My friend, make sure right now. No be you cause am. My friend, no dey shout o. I don scared. If I never see now. Nah. You cry like girl. If I never see now. Nah, come leave us o. You dey nwayọ. No dey shout like that o. Boss, you never finish. Put am there. Put am there. No dey tell am sorry. Sorry, wait. You don do. You don do. Stop, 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 stop. My friend, I can't popular with you. You have to shut up. Yeah? Nah, yeah. Finally. How much be your money? 2,000. So wetin happen? You carry plaster put for your head, you dey tell me 2,000. Why I go give you 2,000 for wetin I fit do myself? My friend tell me, hey, na because you be woman, I for fight you. I for fight you. How much I go give you? Oya, give me 1,000. See, nurse, no make sense say woman go dey lie o. No make sense o. See your money here. You no want? Okay, dey go now. I'll bring it now. Oh, nurse, I bring it now. Carry your money, dey go. You're welcome. My friend, go see that thing. I swear to God, Naya. No, no. Man, shut up. See, my baby don go now. Eh? She don comot my house. You don happy now? Idiot. My friend, stop that thing. Huh? See am, she no pick up. She no dey pick again. Because of your stupidity, she no pick up. You don see am? Eh? Na me na, na jaga jaga na. Eh? You know say under normal circumstances, normally, I no fit lose guard you now, actually. You see this thing wey happen so, eh? No be my fault. No be my stupidity cause am. Na poverty, na nleka, na im cause this thing. Remember, you get wetin you dey always tell me now. You dey always tell me say poverty no be sin. Poverty na something worse than sin. Na nleka na im cause this. Pa. Ma tell you right now, eh? If anything happen to this relationship with me and my baby, eh? If she start to dey talk to me, if we get issues because of your stupidity, I swear to God, wey make you and I, I go wound you. Yeah? I go wound you. Na me o. Na jaga jaga na. Nah, okay. I dey go upstairs. I no wan hear one from your mouth. I no wan hear anything. Shut up. I dey talk to you. You dey craze? I say I no wan hear one from your mouth. No talk. Ah, make way for that man ọsịsọ. Make way for senior man ọsịsọ. Make way for ezigbo okorobịa ọsịsọ. Make way for akwụlọ karịsịa. Taa! Clear road for that man ọsịsọ. Taa! Now, to God, wey make me for this thing wey you do me, eh? I don mark your face. To God, I don mark your face. Eh? Abamugidi ya. I don delete the face. I don delete am. So I don delete am.